tuni cu Israel le Iran an i kahdohnak kongkau he pehtlai in update ka hun tuah ṭhan lai i cu kongkau he pehtlai in na sai-unsa le theih na duh si ahcun kan video rak zoh ve ṭhan ti kha vun sawm ṭhan ka vun in duh. Cu lawng si loin kan video nan rak zoh pah khan kan page kha follow na tuah rih lo si ahcun follow le a tang te zong khan comment le like zong kha rak kan pe ve ti kha vun sawm ṭhan ka vun in duhmi hna a si. Friday ah kan rak chim cang bantukin Friday zingka te ah Israel nih jet fighter 200 hmangin Iran ah an va lut i Iran ah nuclear facility pawl le an military commander pawl an umnak le an scientist pawl nuclear scientist pawl an umnak hmun zeimawzet kha Friday ah khan Israel nih khan an rak ṭhuat hna i sungrelnak tampi kha Iran ah a rak um ti kha kan rak chim cang khah. Cu lio zong ah cun kan rak chim cangmi cu khati Israel nih an kahmi hna kha Iran an i cenat lai lo i lehrulh dingah fak taktak in timhtuahnak an ngei lai ti kha kan rak chim ciami kha si. I caan rau lo te ah ninga zan niruk ni zingka ah khan Iran nih direct bakin lehrulhnak a rak tuah colh hna i an ballistic missile a ngan ngan a ṭha bikbik kha an thim hna i Israel ram lei ah 100 leng kha an rak kah colh ti kha si. Cu missile pawl cu Israel nih he tiah Iron Dome hmangin runvennak an rak tuah i van ah Israel ram chung rak luh hlan ah khuapi chung a tlak hlan ah khan van ah he tiah an rak khuai hna. I kha an khuainak ah khan anmah Israel lawng si loin US zong nih khan biatak tein a rak bawmh ve hna i US zong nih khan van lei in a rak zuangmi Iran missile pawl kha zeimawzet Israel ram chung an phanh hlan ah khan an rak khuaipiak ve hna. Sihmanhsehlaw Iran nih an rak kahmi pawl hi a tetuaimi missile sawhsawh an si lo caah a ngan bakmi missile pawl an si caah khan Israel Iron Dome pawl nih an kham khawh lomi zong kha tampi an um i zeimawzet kha Tel Aviv, Israel capital city Tel Aviv le Jerusalem ah khan zeimawzet kha a tla i minung zong kha tampi hliamhma an tuar i a thimi zong kha an um ti kha kan hun theih. Nihin ni tiangah khan Israel lei in a thimi kha minung 13 an thi cang i hliam a tuarmi kha minung 300 leng kai kha an si ve cang ti kha kan hun theih. Cu lawng si loin a thi maw a nung maw tiah theih lomi mising pawl a tlaumi pawl kha minung pasarih zong kha an si ti kha kan hun theihmi si. Tutiang ah cucu kan hun theih khawh tawk si. Israel ram cungah a cangmi Iran nih an kahmi missile ruangah Israel ram cungah an tuarmi kha cu vial cu kan hun theihmi kha si. Cun anmah Iran lei zong kha Israel nih khan tam chinchin in Friday ah a kah hnu hna ah khan biatak tein tam chinchin in kahdohnak kha an tuah ve ṭhan i Iran lei zong kha a nuclear facility a tangmi a dang pawl zong kha tampi Israel nih khan an kah chap lengah an minung civilian pawl zong kha tampi an thi ti si. Tutiang ah kan hun theih khawh tawk ahcun Iran lei in civilian a thimi hi minung 78 an si i hliamhma a tuarmi hi minung 329 hrawnghrang an si ti kha kan hun theihmi si. I tu kan chim cuahmah lio ah hin cu tiang cu kan theihmi si nain ral an i doh cuahmah lio, bom an thlak cuahmah lio pi a si rih caah atu ah hin cu nakin tam deuh kha a thimi le ai hliammi kha a si khomi an si. I cucu a detail tein vun chim kha a harmi si caah khan kan palh sual kho. Atu tiang a cangmi update lawng kha kan rak chimmi si ti tu khan nan rak kan theihthiam piak lai ti kha a kan vun chim ta ka duhmi si. I tutan ah Israel le Iran an i dohnak kong ah US ai tel maw timi biahalnak kha um khomi si caah cu kong he pehtlai in tlawmpal te ka rak chim lai. Donald Trump nih chimnak ahcun Israel le Iran an i kahnak ah US hi lungruah ai tel rih lo ti kha si. Sihmanhsehlaw Donald Trump nih a ti ṭhanmi cu Iran nih Middle East ah hmun a khuarmi US ralkap pawl um hmun pawl kha an kah sual a si ahcun full force bakin US ralkap ka thlah hna lai i Iran cu ceilak in kan ṭhuat lai ti kha a chimmi si. I cucaah ruangah cun atu i a cang cuahmahmi raldohnak hi ṭih a nung ngaingai. Iran nih le Middle East ah ummi US ralkap pawl kha ka kah hna lai ti kha a chimmi khi si. US base pawl kha Iran nih a kah sual ahcun direct bakin Donald Trump nih US ralkap kha a thlah hna lai i Iran kha an va ṭhuat ve ṭhan lai ti kha a fiangmi si. Cu bantukin US nih a ṭhuat si ahcun Russia nih a bawmh ve hrimhrim lai ti kha a fiang. Zeicahti si ahcun tuan deuh ah khan Putin nih biatak tein Israel cungah warning a pek i kan alliance a simi Iran kha ngol loin nan kah ko si ahcun kan um kho lai lo i fak taktak in lehrulhnak kan tuah ve lai ti kha a chimmi khi si. Tu hi ral an i doh dan hi nikhat hnu nikhat in a fak chin i ramkhat hnu ramkhat ramdang zong kha an i join timh thluahmah liopi a si caah ṭihnung ngaingai dirhmun ah an um i hi hnu hmailei ah zei a cang lai timi kha chim chung awk ṭha lo nain atu ningin a si ko ahcun ralpi pathumnak zong kha fawi tein a tho khomi dirhmun ah kan dir cuahmah liopi a si caah biatak tein thlacam in bawm ko hna u si law zeidah kan ton lai timi hi kan thei kho lo i a ṭha bik in Pathian nih an thinlung chungah rian ṭuan i hi ralpi zong hi a rauh hlan ah a daih khawh nakhnga thlacam ko hna u sih ti kha kan vun chim ka duhmi si. Cu vial cu tuzan ah kan chim khawhmi siseh law a hnu ah kan rak chim ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.